Voici un nouvel épisode de notre série sur l'influence, la marque, l'empreinte laissée par les grands cinéastes dans l'histoire du 7e art. Et après Alfred Hitchcock, Jean-Luc Godard, Ingmar Bergman, François Truffaut et Stanley Kubrick, place cette semaine à Federico Fellini. En effet, le réalisateur de la Dolce Vita, 8,5, la Strada ou Amarcord a très souvent été cité, repris, parodié, hommagé, de quoi faire un petit point sur la question. Alors pour commencer, il existe de nombreux documentaires de choix autour de Federico Fellini, à commencer par ce Ciao Federico, tourné par Gideon Bachmann en 1970, pendant le tournage de Satyricon, où l'on suit le cinéaste successivement s'exprimer en anglais, puis s'essayer timidement à la guitare, et enfin diriger quelques scènes, tout en gestes, expressions et imitations bien à lui. Citons également ce documentaire rétrospectif, Fellini, je suis un grand menteur, réalisé en 2002 par Damien Pettigrew, reposant sur un entretien d'archives du maestro, enregistré quelques mois avant sa mort. Avec en prime ici, cerise sur le gâteau, cette scène de tournage de La Cité des Femmes avec Nanni Moretti en visite. Enfin, Ettore Scola a réalisé en 2013 un film hommage à Fellini entre documentaire et fiction qu'il est étrange de s'appeler Federico, qui revient sur ses débuts comme caricaturiste et plus précisément son entrée au journal satirique Marco Aurelio à la fin des années 30. Giovani atleti, ti presento Federico. Buongiorno. Mais à part ça, eh bien Federico Fellini est parfois apparu dans son propre rôle au cinéma. On peut notamment le voir dans Nous nous sommes tant aimés d'Ettore Scola, encore lui, dans cette scène où les personnages en ambulance tombent par hasard sur le tournage de la Dolce Vita. Tout aussi référencé cette apparition du maestro en 1983 dans Il Tassinaro 2 et avec Alberto Sordi, comédien qui avait tourné avec Fellini dans Les Vitelloni. Sala 87, sala 87, c'ho il dottor Fellini. Io taglio subito la comunicazione con voi. Enfin dans Alex in Wonderland de Paul Mazursky, Donald Sutherland en apprenti cinéaste croise par hasard Fellini en montage, un Fellini que l'acteur retrouvera d'ailleurs 6 ans plus tard pour le rôle principal de Casanova. Excuse me, scusi. You're Federico Fellini? Yes, but I am working now. Excuse me. Mais encore. Eh bien, quelques films de Fellini ont parfois été refaits, par exemple Les Nuits de Cabiria, dont Bob Fosse a réalisé un remake musical, Sweet Charity, en 1969, avec Shirley MacLaine, reprenant le rôle d'ingénue tenu par Giulietta Massina, mais nous y reviendrons. Un Bob Fosse qui a également réalisé quelques années plus tard une variation autour de 8,5 avec All That Jazz et son personnage de cinéaste chorégraphe en crise, perdu entre fantasme et réalité. Sinon, Rob Marshall a adapté au cinéma le classique de Broadway, Nine, autre variation autour de 8,5, avec Daniel Day-Lewis, lui aussi cinéaste en plein doute, et toujours perdu entre fantasme et réalité. Et puis n'oublions pas La Grande Bellezza de Paolo Sorrentino, qui fait constamment penser à la Dolce Vita, avec Tony Servillo, critique d'art mondain, en ersatz de Marcello Mastroianni, se relaxant sur des terrasses romaines très chic le jour, puis dansant à l'endroit comme à l'envers une fois la nuit venue. Mais à part ça, eh bien de nombreux autres films rendent hommage au cinéma de Fellini le temps d'une courte scène. C'est le cas par exemple de Wim Wenders dans Lisbon Story, qui ouvre son film par l'annonce de la mort du maestro, ou c'est le cas de Pierre Etex dans Yo-Yo, avec ce jeu d'affiches, un spectacle de cirque à l'horaire très Fellini, 8h30, avant de constater la concurrence, là aussi très Fellini, Giulietta Massina et Anthony Quinn dans La Strada,
À part ça, dans le même ordre d'idées, souvent, au cinéma, on regarde des films de Fellini. Dans Lost in Translation, par exemple, Bill Murray et Scarlett Johansson échangent, partagent devant un passage télé de la Dolce Vita. Un peu comme les personnages de mafieux dans Les Sopranos, mais avec, cela dit, visiblement moins d'intérêt. À part ça, dans Bogus de Norman Jewison, Whoopi Goldberg, elle, s'émerveille devant le spectacle de danse de Ginger et Fred. Et c'est surtout en salle que l'on va voir des films de Fellini, Amarcord par exemple, plus précisément la fameuse scène du paquebot, dans Splendor d'Ettore Scola, toujours lui, mais aussi 8 et demi dans 8 femmes et demie, titre évidemment très fellinien de Peter Greenaway. He took me swimming in the lake practically every day in the summer. Ou encore la Dolce Vita dans cette scène très mise en abîme de Divorce à l'italienne de Pietro Germi avec Marcello Mastroianni. Un mammifero di lusso ma senza anima secondo me. Et puis, même lorsque l'on ne va pas voir un film de Fellini, les commentaires sur le maestro ne sont jamais loin, comme le constate un Woody Allen plutôt énervé dans Annie Hall. Granted, La Strada was a great film. Great in its use of negative imagery more than anything else. But that central cohesive core, you know, that must lead through an artist's work, leading from one to the other. Screaming his opinions in my ear. You understand what I'm talking about? Mais encore, eh bien, autre façon de rendre hommage au cinéma de Fellini, citer la musique de ses films signée Nino Rota. On se souvient notamment que dans le film collectif Chacun son cinéma, le générique reprenait le thème du film à sketch de Fellini, Toby Damit. Dans L'année des 13 lunes de Rainer Fassbinder, on peut entendre dans cette séquence le thème principal d'Amarcord. Une musique de Nino Rota parfois même diégétisée, notamment ici, dans The Walk de Robert Zemeckis, un 33 tours de la Dolce Vita pour accompagner le funambule Joseph Gordon-Levitt. So, I begin my performance, and everything's going very well. Ou encore vers la fin de Hold Up d'Alexandre Arcadi, des retrouvailles à Rome entre Kim Cattrall et Jean-Paul Belmondo en clown trompettiste qui rejoue le thème de la Strada. Enfin, parfois on chante ou on hurle des airs felliniens, comme John Turturro en pleine forme dans Mia Madre de Nanni Moretti, la chanson du film à sketch La Tentation du Dr Antonio. Bref, si on ajoute le paquebot transatlantique Le Rex, déjà entrevu, qui émerveille les badauds dans Amarcord, et le passage d'un yacht qui émerveille les badauds aussi, dans Chat noir, chat blanc d'Emir Kusturica, si on ajoute la statue transportée en hélicoptère au début de la Dolce Vita, et la statue transportée en hélicoptère aussi de La loi de la jungle d'Antonin Perez-Jatko, mais aussi le dialogue inaudible sur la plage à la fin de la Dolce Vita toujours, et le dialogue inaudible aussi sur la plage à la fin de Barton Fink des frères Cohen. On peut dire que les films de Fellini sont cités au cinéma partout, surtout si l'on n'oublie pas la danse de 8 et demi, que reprennent Uma Thurman et John Travolta dans Pulp Fiction, mais aussi l'embouteillage anxiogène en ouverture de 8 et demi encore, dont s'est souvenu Damien Chazelle pour l'ouverture de La La Land, et puis l'évasion en rêve dans les airs de 8 et demi toujours, que reprend Terry Gilliam dans Brasil, mais aussi la corde qui rattache Marcello Mastroianni à la terre, que l'on retrouve dans I'm Not There de Todd Haynes, which nature cannot touch with decay. Et enfin la folle farandole finale, que l'on retrouve dans l'un des premiers courts-métrages de Martin Scorsese, It's Not Just You Murray, mais aussi dans Les 101 nuits d'Agnès Varda, ou encore à la fin de cet épisode des Simpsons. Et tout ceci nous a, comme d'habitude, donné des envies de classement. C'est donc parti, avec la complicité de Vincent Elbaz et Romain Duris dans Le Péril jeune. On a vu Amarcord. Amarcord. Tu connais pas? Non. C'est donc parti, disions-nous, pour notre traditionnel top 5 subjectif, celui des meilleures citations, parodies,
hommage au cinéma de Federico Fellini, en tous les cas pour nous. Qu'est-ce que je viens de dire, Chabert? 14%, monsieur. Ouais. Notre numéro 5 concerne un Anglais à New York. Bon, nous n'allons pas affirmer ici que le film de Robert Wade est un chef-d'œuvre, mais il contient tout de même une séquence que nous aimons tout particulièrement, le flirt à New York entre Simon Pegg et Kirsten Dunst, sous l'égide d'un 33 tours de la musique de la Dolce Vita, suivi, cerise sur le gâteau, par quelques pas de danse très 8,5. Are you kidding? I could throw up on you again. Oh, come on. Come on. There we go. Come on, don't be shy. I'm a great mover. Notre numéro 4 concerne les histoires du cinéma de Jean-Luc Godard, car dans le volet La monnaie de l'absolu, Godard rend hommage au grand cinéma italien en un maelstrom d'images issues des plus grands classiques, signés Pasolini, Visconti, De Sica et donc Fellini, La Strada et Amarcord en tête, le tout sur la Nostra Lingua Italiana de Richard Cosciante, mais oui. E un aeroplano che vola sull'Atlantico tranquillo, sulla rotta polare o quella delle Antille. Una rosa rossa color del sangue, spina di una rosa ti punge, sei suo amante. È una donna snella che vince nella moda e guida un'auto rossa, prestigio della strada. Poi si sposa con la luce come un faro, proietta al mondo il grande cinema italiano, il grande cinema italiano. Lingua dell'opera, lingua del bel canto, che canta coi violini, gioca col suo accento. Lingua dello spazio e termini in inglese, della scissione a freddo e formule in francese. Lingua di pace, lingua di cultura, dell'avanguardia internazionale. La lingua mia, la tua, la nostra lingua italiana. La lingua mia, la tua, la nostra lingua italiana. Notre numéro 3, Paranoid Park évidemment, car tout au long du film, Gus Van Sant cite le cinéma de Fellini via la musique de Nino Rota. On entend par exemple ici le célèbre thème d'Amarcord pour rythmer les rapprochements entre Alex et Jennifer. Mais c'est surtout la musique de Juliette des Esprits que cite Gus Van Sant pour une scène en accéléré dès le générique d'ouverture, ou au contraire, au milieu du film, pour une scène au ralenti à l'ambiance ouatée typique du cinéma de Gus Van Sant. Wait, you're just gonna walk right past me? Notre numéro 2, nous avions dit que nous y reviendrions, alors allons-y. Sweet Charity, la comédie musicale de Bob Fosse, remake donc des Nuits de Cabiria. On se souvient de la fin du film de Fellini et de ses larmes et ce sourire sur le visage éternel de Giulietta Massina. Eh bien, à la fin de Sweet Charity,
Bob Fosse propose le même sourire plein de larmes, ou les mêmes larmes pleines de sourire, sur le visage tout aussi éternel de Shirley MacLaine. À quand, au passage, un sujet sur Shirley MacLaine dans Blow Up. Enfin, notre numéro 1 est pour nous l'évidence de l'évidence, et en même temps un cas un peu à part, car il s'agit d'une auto-citation. 82e minute d'Intervista, l'un des tout derniers films de Fellini. Marcello Mastroianni, en Mandrake, retrouve Anita Ekberg, 27 années après la Dolce Vita, et les deux icônes de revoir la fameuse scène de la fontaine de Trévi, faisant rimer passé et présent, cinéma et magie, rire et larmes. Alors certes, nous avons déjà cité cette scène 3 fois en 12 ans de Blow Up. Eh bien, figurez-vous que nous nous demandons aujourd'hui comment nous avons fait pour ne pas la citer plus encore. Music.